Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон бакуывдтӕ, асыгъдӕг кӕнынц хӕринӕгтӕ дӕр. Мархойы къуыритӕ ӕппӕт аргъуанты дӕр адӕм фӕфӕдзӕхсынц сӕхи ӕмӕ се ввахс адӕмы Стыр Хуыцауӕн. Ссарынц цардӕгас чи нӕуал у, уыдон рухс нӕмттӕ дӕр. Знон бӕрӕгбонон бакуывды уыд нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ дӕр. Мархойы фыццаг къуыри чырыстон аргъуан нысан кӕны сыгъдӕг удхайраг Федор Тираны диссаджы фӕзынд Иерусалимаг патриархмӕ йӕ фыны, кӕцы уый бахъахъхъӕдта чырыстон адӕмы тугтӕригъӕдджын хойрагӕй. Ацы бӕрӕгбон нысан кӕнынц ӕппӕт Ирыстоны дӕр. Уагъд фӕцӕуынц бӕрӕгбонон бакуывтытӕ, асыгъдӕг кӕнынц хӕринӕгтӕ дӕр. Федор Тиран явился во сне патриарху Иерусалимскому и сказал, чтобы он передал христианам всем, чтобы они не вкушали пищу, которая продается на рынках, ибо она была осквернена языческими жрецами. А они сварили дома пшеницу и вот это вкусили в первую неделю Великого Поста. И это было услышано. И вот с тех пор, когда христиане вот таким образом избавились от такого греха, от вкушения идоложертвенного, Святая Церковь в первую неделю Великого Поста, вот именно в пятницу, вспоминает это событие. Строгие дни поста заканчиваются, уже можно вкушать вареную пищу. Вот сегодня мы во время значит, канона Федору Тирану освящали коливо, то есть освящали вареную, значит, пшеницу. Ацы бон ма чырыстон аргъуан фӕмысы сыгъдӕг удхайраг Федор Стратилаты. Дыууӕ Федор дӕр, Тиран дӕр ӕмӕ Стратилат дӕр уыдысты римаг хӕстонтӕ. Сӕ дыууӕ дӕр райстой чырыстон дин, сӕ дыууӕ дӕр баййӕфтой бирӕ хъизӕмӕрттӕ сӕ дины тыххӕй ӕмӕ фӕмардысты муртаччыты къухтӕй. Ацы аз бӕрӕгбонтӕ ӕрхаудтой дыууын ӕртыккӕгӕм февралмӕ, Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бонмӕ. Ӕрвылаз дӕр сыгъдӕг аргъуан фӕкувы, цардӕгас чи у ӕмӕ чи нӕуал ис, ӕппӕт уыцы Хуссар Ирыстоны Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕн. День великомученика Федора пришлось на 23 февраля, который традиционно светский праздник. И в этот праздник чествуются все воины, служащие в армии, защитники Отечества. И сегодня, именно в день, когда мы вспоминаем именно воина, победившего зло, мы также и вспоминали наших друзей, наших братьев, наших соотечественников, которые воевали, вот все эти войны, которые, к сожалению, пришлось перетерпеть нашей родине, нашему народу, буквально даже вот за эти последние 20 лет. Мы во время службы, сегодня было много служб, и одна из них была служба заупокойная, то есть мы вспоминали всех воинов, которые погибли во время этой войны. И также, конечно, и в других войнах, в Великой Отечественной войне. Мы молились и за всех воинов, которые сегодня служат, доблестно несут, значит, подвиг воинский в нашей армии, в наших, значит, ребят, которые служат и в российской армии, и в нашей осетинской армии. Также мы вспоминали всех ветеранов, которые прошли эти войны и достойно сейчас несут другую уже службу, гражданскую службу. Иу ӕхсызгон хабар ма сӕмбӕлд Мады Майрӕмы аргъуанмӕ ӕрбацӕуджытыл. Аргъуанмӕ ӕрластой сыгъдӕг удхайрӕгтӕ Бедзина, Шалва ӕмӕ Елизбары уазныв. Уазныв фыстой Санкт-Петербурджы. Жительница Санкт-Петербурга Елена, раба Божья Елена, она, значит, давно уже у нее была эта задумка, мы обсуждали с ней, она попросила написать в Санкт-Петербургской лавре икону святых аланских мучеников Шалвы, Элизбара и Бидзины. А их историю мы все знаем, это были воины царского происхождения, это были ксанские, значит, князья, которые тоже, значит, разбив магометанское войско в Кахете, персидское войско, потом были умучены за это персидским царем, и это они пришли к нему добровольно и тоже не отреклись от Христовой веры. Вот такой удивительный сегодня день. Это наши земляки, их родовой храм, он находится в селе Икурта, это около селения Арцев, на горе, и они, их мощи там же и были. Сейчас они находятся у нас в в храме. И икона была написана, она очень, очень красивая, очень хорошая. И наконец-то у нас появился уже свой образ этих трех мучеников. Ксанский район – это большой район, это восточная часть, это один из самых больших районов нашей родины, государства Алании. Да, и там вот в центре Ксанского, вот, как говорится, княжества есть, значит, родовой замок этих, значит, князей, и памятник им стоит. И вот мы все знаем об этом чудном событии. Сегодня у нас в храме тоже была обретена икона чудесным образом, с чем я всех поздравляю. Я всем советую, у нас сейчас есть доступ к источникам информации, почитать сегодня этих святых, ибо они молятся за ту землю, которую они защищали, на ту землю, которую жили, за тех, чью кровь и они, и мы несем в наших жилах, да, потомки аланских царей, и которые вот таким доблестным образом защитили свою родину, защитили свою веру первым долгом. То есть, когда икона приносится в храм, это означает, что эти святые пришли сюда, не посетили. Хотя до этого уже у нас уже были мощи, мы найдем место, и уже каждый может прийти и помолиться святым, которые за нас молятся перед Богом. Ноггуырйӕ Ирыстоны адӕм рагон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ нысан кӕндзысты лауызгӕнӕнтӕ. Хуссар Ирыстоны Алайнаг епархийы аргъуанты хӕрзиуӕгджын фыд Иаков куыд банысан кодта, афтӕмӕй бакуывдтытӕ ацӕудзысты аргъуанты дӕр. Очень важно сейчас отметить, что со следующей субботы, то есть вечер пятницы и утро субботы, это заупокойные службы. ӕртӕ лауызгӕнӕн, кӕдон мах алкуыдӕр аразӕм не гъдаумӕ гӕсгӕ. Это, значит, три подряд они будут идти. Вторая, третья и четвертая пятница, суббота, значит, нашего Великого Поста. Мы в это время будем проводить службы. В пятницу вечером начнутся службы, в субботу утром будет заупокойная литургия. Всех, кто хочет помянуть своих близких, они приносят вот эти испеченные лауызтӕ, они приносят вареное коливо жирно и руно. И все это здесь освящается, потом это несется домой, и уже дома говорится, и здесь за всех усопших мы молимся, и дома тоже поминают всех своих усопших. Уымӕй уӕлдай ма сӕ фӕнды ис аргъуаны рагон дзуар райсынмӕ бацӕттӕ кӕныны ӕгъдау сног кӕнын. Уымӕн ӕмӕ стыр комбӕттӕны рӕстӕджы бирӕтӕ сфӕнд кӕнынц сӕхиуыл дзуар бафтауын. Также мы хотим начать древний обычай крещения, оглашения и подготовку крещения во время Великого Поста. Вообще раньше, именно во время Великого Поста, люди, которые хотели креститься, они приходили в храм, они, значит, начинали поститься, начинали изучать веру, которую они принимают, священники с ними работали, оглашали их, и уже перед самой Пасхой, во время Великой Субботы, совершалось большое крещение. Вот кто хочет именно покреститься таким, именно самым правильным образом, самым вот именно по древнему, настоящему обычаю христианскому, то прошу вас вот в течение следующей недели приходить сюда, записываться там, где продают свечи, там записывать свое имя, оставлять свой телефон, и уже на первую беседу мы всех обзвоним, они все придут, и дальнейшее мы, значит, будем их, как говорится, помогать им в том, чтобы они узнали свою веру, они понимали, что они делают, и таким образом перед Святой Пасхой приняли Святое Крещение. Аргъуаны службӕгӕнджытӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ уый у иууыл растдӕр ӕгъдау. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Ӕрымысыдысты хъайтарты нӕмттӕ, дзырдтой уыдоныл фыст ӕмдзӕвгӕтӕ, зарыдысты зарджытӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бон цытджын ӕгъдауӕй банысан ӕрцыд Дзауы районы дӕр. Бӕрӕгбонон мадзӕлттӕм хуынд ӕрцыд нӕ исӕн къорд дӕр. Куыд нӕ республикӕйы алы рӕтты, афтӕ Дзауы районы дӕр банысан кодтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бон. Районы Кад ӕмӕ Мысӕн аллейӕйы скъоладзаутӕ дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрдтой хъайтарты цырты раз. Районы алы скъола ӕмӕ рӕвдауӕндоны дӕр ацыдысты ахӕм мадзӕлттӕ. Дзауы астӕуккаг скъолайы скад кодтой 1989-2000 азты нӕ Фыдыбӕстӕйы сӕрибардзинады сӕрыл чи тох кодта ӕмӕ фӕмард, уыцы хъӕбатыр лӕппутӕн. Ацы изӕр бацӕттӕ кодтой районы сывӕллӕтты аивады хӕдзары кусджытӕ Дзауы астӕуккаг скъола ӕмӕ скъола-интернаты ахуыргӕнджытимӕ иумӕ. Иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ уыдон ссардтой фӕмардуӕвӕг хъӕбатыр лӕппуты рухс нӕмттӕ. Сывӕллӕттӕ дзырдтой хъайтарты биографитӕ ӕмӕ уыдоныл фыст ӕмдзӕвгӕтӕ, зарыдысты зарджытӕ. Скӕрдӕнтӕ кодтой Генайы, уӕд йӕ астӕу дӕр фӕдсаст. Ма кӕут, мӕ уарзон гӕрттӕ, Гена Ирӕн у хъайтар. Стыр Хуыцау, йӕ тӕригъӕд ын макуы макӕмӕн ныббар. Абоны бонӕй нӕ фырттӕ иууылдӕр фӕдзӕхст фӕуӕд, чи радта йӕ цард нӕ Ирӕн, уыдон рухс дзӕнӕтты уӕд. Хорз лӕгӕн йӕ уӕлмӕрд у йӕ фыды сур. Номдзыд лӕг та бӕстӕн куыд уафа. Кӕд дӕ сӕрд нӕ арвыстай дӕ хӕхты сур, Уӕд зӕгъӕд фӕлыджысты дӕ азтӕ. Мадзалмӕ ӕрбахуыдтой Фыдыбӕсты сӕрыл тохы фӕмардӕвӕг лӕппуты ныййарджыты ӕмӕ хиуӕтты, афтӕ ма милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды лӕппуты ӕмӕ ӕфсӕддон комиссариады кусджыты. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты боны ма районы администраци районы спорты хайадимӕ иумӕ бацӕттӕ кодтой ерыстӕ къахдзоныгътыл. Спорты ацы хуыз районы раздӕр уыдис тынг популярон, стӕй бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ банымӕг, фӕлӕ та фӕстаг рӕстӕджы цадӕггай ӕндидзы. Къахдзоныгътыл ма сын азгъорды йӕ бон хайад райсын уыд куыд хистӕр кары адӕмӕн, афтӕ кӕстӕртӕн дӕр. Нӕлгоймӕгтӕ ерыс кодтой 1500 метры ӕмӕ сылгоймӕгтӕ та 1000 метры дистанцийы. Ардӕм ӕрбацыд бирӕ адӕм ӕмӕ сӕрмагонд жюри та аргъ кодта ерыстӕн. Кӕронбӕттӕны районы сӕргълӕууӕг Махъуты Уырызмӕг бӕрӕгбоны цытӕн ноджыдӕр иу хатт раарфӕ кодта адӕмӕн ӕмӕ уӕлахиздзаутӕн радтой лӕвӕрттӕ. Рагӕй нал уыдис уыцы хъуыддагмӕ та нӕуӕгӕй асиаз хафта лижатӕ дӕр нӕ бафтыдис ӕмӕ абон ал саразӕм пробег. Соревнование нӕ, фӕлӕ пробег ӕмӕ цӕмӕй лижатыл бырындзонӕм. Хорз уаид ахӕм спортивон ерыстӕ арӕхдӕр уагъд куы цӕуиккой, уӕд фӕсивӕд цайдагъ кӕниккой ӕнӕниз цардыуагыл ӕмӕ сӕ рӕстӕг нал уаид ӕнӕпайда митӕн. Мадзалы кӕрон уазджытӕн ӕмӕ ӕрбацӕуӕг адӕмӕн хӕдахуыр артисттӕ равдыстой бӕрӕгбонон концерт. Косты Заринӕ, Тедеты Лиана, Бететы Лариса, информацион рауагъд «Абон». Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Ныр ӕхсӕзӕм хатт Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн Цхинвалы скъолаты командӕты хсӕн уагъд ӕрцыд ӕфсӕддон-спортивон хъазт «Снежный барс». Уым хайад райстой 11 командӕйы ӕмӕ сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой гиритӕ исынӕй, армспортӕй, бӕндӕн ивазынӕй, рӕнхъон цыдӕй чи хуыздӕр ацӕудзӕнис, автомат райхалын ӕмӕ сӕмбырд кӕнын. Райсом та уыдзӕн ерысты дыккаг этап. Уым та архайдзысты районтӕ ӕмӕ столицӕйы иууыл хуыздӕр командӕтӕ. Алцӕмӕй дӕр уыдысты тынг сӕттӕ. Особенно мӕ фӕнды бахахх кӕнын, мӕнӕ гимназа рухсӕй Къӕбысты Давид 201 хатт систа гири 16 килограммов гири. Стыр бузныг сӕ ахуыргӕнджытӕн. Ноджы ма мӕ фӕнды мӕнӕ Бестай Ваза Александровна, мӕнӕ пятый школа алы условий дӕр сарӕзта, йӕ сӕрӕн бирӕ. Тынг дзӕбӕх турнир нын рацыдис. Не мбӕстаг спортсмен Бекъойты Вадим ссис дыууӕ азы кары онг спортсменты хсӕн уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Мӕскуыйы чемпионаты бронзӕйон призер. Вадим архайдта иууыл уӕззаудӕр уӕзы категорийы ӕмӕ ӕртыккаг бынат рамбулыны сӕрыл тохы фӕуӕлахиз дагъыстайнаг богалыл. Не мзӕххон спортсмен Мӕскуыйы тренировкӕ кӕны ӕфсӕддон централон спортивон клубы сӕйраг тренер Мӕргъиты Анатолимӕ. Цхинвалы та йӕ тренертӕ уыдысты Хъесаты Петр ӕмӕ Багаты Вадим. Дзӕуджыхъӕуы уагъд ӕвзӕнгты хсӕн Цӕгат Ирыстоны чемпионат уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ерыстӕ хуссарирыстойнаг богалтӕй 47 килограммы уӕзы категорийы дыккаг бынат бацахста Джиоты Аслан ӕмӕ 51 килограммы уӕзы категорийы та ӕртыккаг бынат фӕцис Къелиты Александры. Уыдон сӕ дыууӕ дӕр ныртӕккӕ тренировкӕ кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы. Цхинвалы та сӕ рингмӕ цӕттӕ кодтой Тедеты Мурат ӕмӕ Бестауты Мурат. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм донфӕндзӕм февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй авд ӕхсӕвы иу градус. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй фондз ӕхсӕвы дыууӕ градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕхсӕз ӕхсӕвы иу градус. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй авд ӕхсӕвы дыууӕ градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дӕс ӕхсӕвы дыууӕ градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры. Арты цырты.